Eh Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est c'est un autre jour. Là, il a. Eh, le monde part en couille. Non. I don't want peace. I want problems always. Why are you running? Why are you running?